Flash, flash. Hey, Chief, Chief. Baba ńlá. Chief, we greet you. Swale. Flash. Hey, what's up now? Yeah. No stress. Flash, I have a business as you used to do for me. Which kind of business now? Yeah, our normal business now. So I need a virgin, a clean virgin. Clean virgin. Oh. Yeah. That will not take long, right? You fetch it with your men. I know how you used to do it. No wahala. Yeah. So we find out anyway na way. So yeah, your alert is coming in this evening. 5 million. 5 million. Choi, boys, na dey hear about. Baba, we dey your back. Baba, we dey there with you. Chamo, when I'm virgin, na the one virgin, virgin, virgin. The one wey hand never touch na. Maybe the motor water na that team off here. Inside there, we dey with you na. Chamo, I fit collect am with you. Ah, we dey with you, Chamo. Chamo, you know wetin boys dey chop na. I don't know, but if everything dey. Alright, now we dey with you, we dey with you. But no delay. It has to be today. ASAP, ASAP, our boss stand there with you. It's okay, it's okay, it's okay. Ta, okay, one really fair. No problem. You get your thing come this night. Boy, don sup o, boy. Omo, like as e dey be now, say I go remit my mama 100K to the business sup. Hey. Because na my mama make me enter this business. Hey. Understand? For you. You pass anywhere you like.